Oma hanyo nabro kotor ba party bhayo bai o kami belai khin jungjal kami lokro omokha moito goni ma bisbe khobsa tekera thagur bishe chandra kamini belai khin jungjal kalje kami borok omotni borok yang ha kok jak noka hani belai khin jungjal kalje tabu kami borok baike maza hatira thanai hautewa jairok baike hing thanai belai khin jungjal yang ke deisa gungrai de kotor tabu belai khin jungjal kalje kami lokro tabu benti hina hini borok wana jak jaha botol kisa bongo kami thai kisa dajati khani kisa naikono bagi bon kokti lukono kok khame borok tom kok sanai tondu mampili bukha tv moddogona bisi ni anda ni chainong wat kabjago bo chainong ni yapal jago punya paran bungke bisa condro para pengisian ngepo pengir khobla moddogona bihna ngotam jungjal ngo kami ke sagar tam bahira kambairo mede pasno ni watni bisingo kono sing nangmani bagino no marinka ini ora kusung o para sing hangai hini kamani lama ini bo atumsa watni jarai kuagai thangka abo potama ke kuagai thangka tau sing hinani bagi belakan kosunang to o jaga o side porwer moto o para o borok tong tai abo abon bisingo kormosari o kubangman tong hang hini tong tai gari taluknai ro kubangman tong tahu sing yang lama gangga ni biskango lama gangga belai kan ganasi 5 menit lama senggari kapanan gangga tahu sing guri kana ni gangga ada gonta motor pemanjangan ambagi yang konya musungo sarkaro de tongai no lama dati klai pai rena ni bagi tai road construction development permanent bo konya ni musungo dati klai lama no Pariman tangkake belai khani sini bagi o parani bagi hamnai tai 2 bosor sigang o lamano sungtu rohja tar tuisabo tongmani bagi o dadi brick soling tai boulder rogruoi o lamano protection ni bagi sing cyber rohja 2 bosor sigang abo khaijani bagi abo lama kuagai thangka tai ani yang debra saito tongo obo nok tongo o nok bo belai khani o lama kuangmani jatoi tuisagana ba belai khana bo danger juno thang toingkha karon oro bisi kubang mano oro tongthana generation to generation datoi parabo belai khana jamilo klai tong tabu abon bagui dari dati khlai chini je leaders of je sakro sal tongnai rono sing parani bising sing koyo dati khlai ola mano pai kam karena ni khonji 2 bosor sigang bo sing rejak big soling ni bagui tabu dati khlai o emergency working lagi dati klai all lamano brick soling tai side yang wall of boulder kiklai selamuri khangke sing balaikan fishing nai ngani sinung je sala ani sinung penil kumal de doma hamba ngo kami roko je kono sori hami roko to ha sai rok ba ke school thang tong ha lama hami toi am to kwa khaje sagari o lama ni bagen somo bele kos nami tongo tabu jara soko tongai rongo sungkoyo dati fainai o lama naipinang ton dada selama danang ton sungsarai khonai kai ko gai gora batai do tarang nango abon baganya ang sokar no koyo asung ta sori ro hamyang ga sung kuno rok sunga ka thana himan sung bale kos nang tongo abon baganya ang koyo lama data bagai selama danang bagai no tong jungjal jen ni no gan je lama jemo ko thawati phainai ko tabu kami ni borok pegang ti lainnya ya abono tabu mo ke ani no yang mo kak lai thangka kata bai hanya do sujan ka tang ka hinai gan yang no pai nei bele abono wa lok dengan ni yang isolin yang bisa biar sta khlai ti hajang ko cha kan sorong ko cha na sorong ko cha itu mo tem sa kak khai bai nei bele mo hai khlai ya ke tibar upot sengan sat korban na ni mungkin sama ani mungkin apa pun kumat dia